Ya, beragam jenis kampanye mewarnai pemilihan Gubernur Jakarta Putaran 2. Tak hanya sekedar berkeliling pasar dan pemukiman, ada juga yang sampai berjualan baju, membuat video lucu, hingga menggelar lomba bernyanyi campur sari. Kita ikuti serba-serbi kampanye Pilgub Jakarta, hasil penelusuran Bang Jack berikut ini. Udah nentuin calon gubernur yang bakal dipilih belum? Ngomong-ngomong, kampanye putaran 2 pan udah dimulai nih. Waduh, rame bengcang. Malah kagak cuman calonnya aja, yang jalan-jalan tebar pesona tuh. Tim suksesnya aja juga buat macem-macem acara, sampai bikin video lucu loh. Nah, kayak ini nih, lomba nyanyi campur sari yang syairnya mengandung dukungan buat calon gubernur Fauzi Bowo. Kalau yang ini lain lagi, Cang. Pendukungnya Jokowi buat video lucu. Hati-hati aja deh. Jokowi Basuki. Beres. Mau Mas Jokowi. Aje gile. Emang kreatif banget ya. Oh iya, kagak cuma itu aja. Pemirsa pasti juga udah pada kenal kan sama identitas baju kotak-kotak nih. Itu baju yang selalu dipakai ame pasangan Jokowi Basuki. Malahan di jalanan juga banyak yang jualan tuh, Cang. Katanya sih, biar warga yang suka sama calon gubernurnya bisa punya baju kotak-kotak juga. Nah, setelah kemarin saya udah lihat baju kotak-kotak, saya sekarang udah di Pasar Senen nih. Aduh, jadi penasaran nih saya. Ah, mau cari-cari atribut kampanye Bang Fauzi Bowo ah. Yang mana nih atributnya Bang Foke? Untuk atributnya kita nggak jual, nggak ada sama sekali. Tapi kalau ada sih yang pesan sedikit gitu. Oh begitu. Ya udah deh, saya mending ke kantor tim kampanyenya Bang Fauzi Bowo aja. Nah, bener juga kan tuh saya kata. Ternyata semua atribut kampanye Fauzi Narowi ada di kantor kampanyenya. Lihat aja tuh, kaosnya bejibun, ada bros, stiker, sampai jilbab segale. Oh iya, Cang, ini menurut saya loh, sah-sah aja sih ya, kampanyenya dengan beragam cara. Nah, sekarang saya punya pantun nih, Cang. Ayam bakar, lalap pepaye, air di kendi buat minumnya. Jangan bekoar aja waktu kampanye, giliran jadi, kagak buktinya. Wassalam. Takota, miskumis. Pemimpin yang bijak. Jangan yang tukang bokis.